ទស្សនិកជនជាទីមេត្រីនៅក្នុងពេលនេះនាងខ្ញុំកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងខេត្តមណ្ឌលគិរីហើយទីតាំងដែលនាងខ្ញុំកំពុងតែឈរនេះគឺជាទីតាំងមួយដែលស្ថិតនៅក្នុងភូមិពូតាំងហើយនេះគឺជាសាលារៀនវ៉ាលេនធីស្គូលនិងហូមស្តេហើយសម្រាប់ថ្ងៃនេះផងដែរយើងនឹងមានការបង្ហាញអំពីមុខម្ហូបមួយមុខពីសំណាក់បងប្អូនជនជាតិព្នងដែលគាត់នឹងបង្ហាញពីរបៀបធ្វើចង់នឹងថាតើម្ហូបនោះមានឈ្មោះអ្វីខ្លះសូមទស្សនាជាមួយនាងខ្
lúc phút này mình ai prabán thì thay là khăn ông ở thay này dân nâng miên một mà hộp ấy đã đầm bay bằng hành tất tư xin này cái chân bỏ dân. Chà, thay này ở miên một mà hộp chi xâm lò prong chi tầm nắng chi xâm lò khăn phụ khiêm chân chít phân nông. Chà, chà. Lúc phút này mình ai chẳng biết bán thì thay chi tu tới xâm lò prong miên cường xăm ấy khá đầm bay bằng cát bán chi xâm lò prong. Chà, bị tì mũi xâm lò prong bỏ khiêm tì mũi cứ bờ tấm tì bì cứ trọp tì bày sát tì bốn tì biên chú tì pram sạc tì tì bà mũi mà tế tì bà bál bál tì bà bày bì chén tì bà bốn nâng bà học chà nâng cường xâm xâm lập xâm lò prong khang chân chít bù nông bỏ khiêm dương bì tà bốn dương bè trọp hơi dương bè mà tế lập bál hay nâng chi dương đại chồn hay nâng sát sắt nâng cơ dương đo rô tam prê tam ô men tha đôi là tê dương đôi thai miên tìm xa kê đo đô lụa chăng vì mòn mò ăn miên kê lụa tê miên tật đo rô tam prê nâng bê khla chuộp bê khla mân chuộp bà thai dương chuộp ai đinh xa lo chô chú mùi bà thai mân ban chuộp tê cơ dương bà ai prơ tha ban tha bà mặn mộc vì mòn mò ăn miên phá hốc tê ăn miên bà lê tê vì mòn mò ăn miên bì chê anh đè vì mòn mò nâng kê đạ tập phê say vì đồn bì ta vì mòn mò chà đồn ta bọc em nâng. ចាំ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 ចា
quăm mộc mộc hộp nâng chi riêng rô hốt tăng bị đồn bị tăng. Mà là hốt to côn to chăng bị tăng bị bổ rôn mở ràn mà to là lời. Chẳng ở lực bố, dương mơ mấy bạn đang thật đo bê về liên để dương thật bốc cường tăng năng. Bê về liên bây dương bảo viếp bốc dù. Bốc dù, chà. Đôi bóng pin này thì nó sẽ nghe nó ngay. Anh ấy vì dù mình tích. จ้าเวียอลุยเวียข้างข้างบ่าลุยยิงดาอําปองนี้ยิงดาหยอดจ้าจ้าบกแก่อ๋อจ้ามือเวียอันเวียอันเวียมันยิงลือสะเลงปุ๊ดเอาไปก่อนดาบกตึ้นั่นแหละเลงลือบ่ได้บ่เวียปุ๊ดดาเลี้ยงดาหยอดนั่นเวียอัดปุ๊ดเด้อ๋อจ้าๆบ่เคยมีเลงปุ๊ดจังเครื่องยิงไอ้นั่นคือจบาลโจ๊กนี่จ้าๆบ่เวียหมอดมันแต่ยิงดาจ้าบ่ลือครกครกครกหยัง เออนี่จะน่ะทําหอบยิงจั่นมาหอบจั่นน่ะจังอะไรยิงลึกแจ้วิ่งจ้าๆจ้ํายิงลึกแจ้จ้าๆจ้าบ่ติดแสนแน่จ้าแม่นเวจั่นน่ะยิงทูได้บิน่ะอ๋อจ้าพอยๆจังจ้าแม่นจ้า ได้ได้ได้ได้เออเวสสลบตะนังอากาศธาตุพวกมีอารมณ์อากาศธาตุยังมานี่ยังจะแจ่นติอ๋อแล้วนี่ยังដាក់เครื่องประทายติดถือล่ะปูเครื่องประทายยังมีตีมีสลึกตีตีจ้าอันนั้นปลายคิวยังอ่ะนะจ้ามหารหัมเกให้มาได้นี่มีมหารหัมมหารหัมจ้าจ้ามหามหารหัมมหารหัมตี บ่ชวนจิตบ่เข้ามารหมรหมให้ได้ไปสำลอปรุงชื่อชื่อภาษาปนงชื่อชื่อภาษาปนงเอ่อគេហៅຫມິດໄວ້ຕື້ສຳລອບສຳລອບປຸງຕາວປຸງຕາວປຸງຈ້າຫ້າຫມຫ້າຫມເຈັກແມ່ຂໍຈິແມ່ປູເວການາຈໍາວີຮຽກໄປວີ 4 5 6 ຈີ່ຮ່ວມຕື້ມະກະລາມອງນັ້ນ
dừng ai thay dừng xem thay vì chân xem nà bảo bù việc lắng dừng ai chấp đam vô bảo bông sai dừng chắc bảo việc tuần sắp nâng ban này thay vì chân sạch sạch bảo việc hay chả là về hay dừng bọc tới bảo việc chân hay vì dừng bọc vì sườn hay là về dừng lược tới dừng chắc tới chỗ tới vì miền triệt bảo việc ព្រៃមន្តសនិកជនជាទីមេត្រីឥឡូវនេះសម្លោប្រងរបស់យើងឆ្អិនហើយហើយលោកពូកំពុងតែត្រៀមយកមកពីភ្លើងដើម្បីចាក់ភ្លើងចានហើយចាននេះគឺជាចានធ្វើអំពីខ្លោកចាចាចាខ្ញុំមិនហ្នឹងនៅពេលដែលមកដល់ភូមិពូតាំងហ្នឹងឃើញថាមានចានហ្នឹងច្រើនដែលភិកច្រើនក៏ដាក់សម្រាប់ទទួលភ្ញៀវចាចាអញ្ចឹងលោកពូសម្លោយើងឆ្អិនហ្នឹងលោកពូចាយើងអាចចាក់ចូលចានចាចាអរពីគុណឆ្កែចាចាទៅដាក់មកអូទំនោរមែនតែន អូហើយដាក់តិចតិចសិនដាក់តិចតិចសិនអញ្ចឹងយ៉ាងឯងរំលែកបានមួយចានទៀតចាប្រិមត្តទស្សនិកជនជាទីមេត្រីនេះគឺជាសម្លប្រងដែលយើងបានធ្វើអំបាញ់មិញឃើញថាដូចជារយៈពេលចង់កន្លះម៉ោងចាដើម្បីបានឆ្អិនហ្នឹងហើយចាយើងចង់ដឹងដែរថាតើរសជាតិសម្លប្រងនេះមានរសជាតិម៉េចនឹងខ្ញុំនឹងភ្លក់ចា cá ngan chiên chè chiên khăn bò hóc hình chè các bạn thấy miếng kem cho chất rượu chiên bạch nằng chả bạn này thang cướp kêu xăm để riêng bạn liền bị trâu nên nó cứ vừa và bạn vậy đắng than vậy thằng mấy các bạn thấy bây giờ làm sao chơi ngồi bên mọt làm đồ chà ở con đây sờ sờ chà ở con chắc ở đây mà tôi sẽ cái chân đài trăng xa nắng trăng đang ngắm pi rồi chia sầm lò prong đài chia sầm lò thị trấn nó cứ chân chia phần nón hay phụ con chỉ chân chia phần nón to đài nè chỉ nè sầm lò chắc anh chơi mau tin đi bán cái nơi nông ở hôm cuối tặng đài chia ở sala Valentine School đang homestay